Báiyain, yián hístorir mazé aziya fúnilam diya, zeré hánar zoriya 130 zon foijjonto maincé jan áraiyé de yián. Añára hístorir mazé eilla dukkór kaháni fúinni fúinni Filistinor mazé ze hodún musúlman báiyain asé, Gazar mazé ze hodún musúlman bái boináin ókkol asé, hána fina hái no faronor zoriya 130 zon foijjonto insáne jan áraiyé de yián fúnilam diya. من ايش تعبتي؟ عشان من أعرف، من أنا دم، وتنزل كل يوم من دم. Báiyain, añára zodi yiántu kissú hom, 1500 bosór anik fissá zaidde óile, añára kintu keén ekkán hístori failam, hána fina loiyóre bicí duk faitó, uáicca táito, é sular mazé búkore bordac gorí no fariyóre, feçor mazé kintu fattór bainto de añára fúintam. Mogor é jinis yián añára kintu praktikali Filistinor mazé, Gazar mazé ze hodún musúlman asé, ítarattú dekír diya. Thaimor uore hána hái no farer, thaimor uore gúm zai no farer. E hístori añára kintu sócal midiyar douror mazé faáic tíkiya dekír diya. الله الذي لا إله إلا هو، يعني يأتي على النبي صلى الله عليه وسلم. Zikká zaikká kintu fuaindór kusal, fuaindór hanani, itarar ocánti dekíle añáráttu eilla lage de, añára ki duk fair, añáráttu aró lak lak gunná, kuthi gunná duk de itara fadde falla ken. Eilla harbar yián dekónor fore kintu UAE ttú 7000 ton foijjonto hána fina, modot ókkol hoór, hár ekkán jinis Gazalla bóliyoré di feçár de yián kintu añára hóbor faiyí. Mogor yián saspekt asé de, yáni andacá, iín Filistin foijjonto zekkán Ijiptor doriya asé, ze doriyar mazé Israilor fous ókkol asé, é fous iínoré kros goríyoré só samana iín Gazar mazé gólai fare né, Allah bade kiyó no zane. Noóile UAE r modot iínor zoriya kintu boóut duk ítarattú fatol óito. Morodde iín kintu cóhid ói zargói, beguná manúic iín bec bák mori zargói de. Israile Gazar mazé Filistinor mazé kissú góilto nodite nodite akír giyé de haliya 130 zon foijjonto maincé hána no faiyóre, hána hái no fariyóre mori giyói yín hoitó sádde. É hísafe báiyain ókkol báfo, ítara hotó din foijjonto uáicca táikkil de yián. Cáyod Allah zodi honódin rahám gorí saádde óile, itarar dinnín hoóñtte bodole, yián becók Allah zane. Musúlman hísafe añára homsé hom kissú gorí no faillé, itarálla dua óile gorí. Amin. Assalamu alaikum.